Tangis suarane sakadi pis bolong, tulung ring piring sutra jeg ngrempiang jeg KBB. Kalaning punika sueca Ida Sang Hyang Pasupati tedun ka jagat tigane macecingan. Bang Dewa. Cening pamekas okan bapane Dewa, unduk keteningan I Dewa apang paweruhan cening. Unduk ane ketil te cening, maka jutet bapa jani nartayang, bapa jani mitrayang, apang dumi. Tiga dasa Swadarmaning I Dewa maagama Hindu Bali, Hindu sanusantara, Hindu ring panca negara cening, tuah telu suruh dasar I Dewa Panawang. Iya. Mapan Sang Hyang Weda mapraga Hyang Widi, manut pawisik Sang Hyang Agama, yadnya tu dasar pangawit, anggen I Dewa ngikiang jagat, mapuna ring Ida Sang Hyang Brahma. Kalaning Dewa mayadnya, kalaning Dewa mapadana, las kayun I Dewa sane ning tulus tanpa teleka. Ane tetelu tu mayadnya kapertama ping kalih solah susila, su luih sila dasar, dasar ane luih tu anggen I Dewa Wasajane kadarmane ane ngunduk tatwa tita purana tu, tu mungguh ring dasar karangka agama Hindu ane nomor siji. Patut nyalanang. Hindu, ané tetelu dasar yadnya susila tatwa ritual tu jalan Déwa Cening. Ngajak Sang luwih tuminggal. Pada kascarya ing mula. Luwih rentira maring ayu. Apan samya tuhu angrawis. Daniya ngawak Ayu.